Tabe' lako kita massola nasang. Salama' sitammu mali', sia salama' marampa' lako kita massola nasang. Sitammuki' lan te makale' totemo lan te tongkonan, tongkonan Bambang. Masaimo diallu', masaimo disimanan-mananni, la umpasulai lako tampa rapa'na te indo', nene' dipakaboro', nene'na Lahir. Nasituru' tu mangka nasimanan-mananni to ma'rapu, anak ampo, sia mintu' panitia tu la ullingkananni inde sara' ma'pakang ba'tu pantunuan ia, situru' tu kadara'ta massola nasang lu dio mai kita kumua, lan te attu iate, iamotu allo ma'kuli, namane to ma'karurusan. Diangkaran te ianna te, belanna to diannangki' kada ba'tu iate taunna Puang Matua lan te tongkonan, sia mintu' rapu tallang to diannan kada ba'tu sangka', naangkaranni tu bayu la napobayu lan te sara' iate, ma'ondonganna la umpasule lako tampa rapa'na tu indo' dipakaboro'. Na lan mintu'-mintu'na to takanassai kumua, den tu Puang tontong medarana, iamo la dinii umpatu'tun a'ganta, umpeta'da pa'tunduan, tabantang ullingkananni te sara' allo iate, sae lako attu allo Sattu, tu malute disa'bu ma'parempe' to mate ba'tu mea. Iamoto lako mintu' siulu'ku, kepada seluruh rumpun keluarga, mari kita mengarahkan kehidupan kita untuk dituntun oleh Tuhan. Saya akan bawa doa dalam bahasa Toraja. Tarapa' ta massambayang. O Puang Matua, Puang to Kapenombangki dao suruga. Lan te makale' totemo rampokan tu'tun mati' kalemi. Moira ammi issanni kumua nenne'kan ullingkai te katuoangki, umpassanni tu ma'rupa-rupa kamagasan. Apa tang tore duka kitiro maleso kumua tae' mebela untampekan. Iamoto na mintu'-mintu'na tu la kilaoan, la kisa'bu lan sanganna Ambe', Anak, na Penaa Masallo'. O Puangki lan suruga, mintu' pa'rapuan, mintu' pa'tondokan, mintu' panitia, kombongan sallo'mi. O Puangki lan suruga, iamote tu pangandoki, kisorong mati' kalemi, pagarri' sala budangki, lan sanganna Puang Yesu kimassambayang. Amin. Salama' lako kita massola nasang. Lagi, satu, dua. Oke, satu, dua. Lagi, satu, dua. Dua, tiga lagi. Satu, dua, dua, tiga, dua. Oke, video, video. Satu, dua, tiga lagi, satu, dua. Ya, kamera lagi. Oke, kita kasih keluar masker semua. Sekali lagi, satu, dua. Video lagi, video. Oke, lagi. Oke. Oke, video. Ya, buka masker sekali. Oke, halo. Satu, dua, tiga lagi, satu, dua. Oke, ayo, siap. Ayo, lihat sini semua. Oke. Satu, dua, tiga lagi, satu, dua, tiga, satu, dua. Satu, dua, tiga lagi, satu, dua. Oke. Percuma makasih ya kena masker. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua. Lagi, sekali lagi. Satu, dua. Lagi. Dua, tiga lagi, sudah. Nggak usah ambil kakinya karena sandal jepit. Oke. Satu, dua, tiga lagi. Buka masker. Video pale narang itu. Satu, dua, tiga lagi. Ya, dekat ya. Keras itu. Halo. Oke, Bai sola te anu, gelas misa'. Oh iya, Pak Mai. Iya, murah. Rampokan tukku dio olo mala'bi'mi lako mintu' anak sia ampo lan te inan, sia mintu' rumpun keluarga tu sirampun te ma'tangngal. Kini umpamulai te sara', kini ma'dokko sisola keluarga. Umposara'i te sara', kamasussan tu marassan kitingaya sola nasang. Iko dennopa nama'din kiupui. Pakkoi kamatotoranmi Puang, sia passakkei tu batang kaleki la untarimai. Iko dennopa namandadi kamatotoran, misundunni te palakungki, mitarimakan massambayang umpotete sanganna Puangki, Puang Yesu, Puang Pana'pa' kasalangki. Amin. Tidak bisa diartikan satu kata, satu kata. Ternyata ini adalah kampung yang harum. Pokoknya sudah aman untuk tanam itu daripada dia mau tinggal terus di sini, dia tidak pulang ke sana, nah. Bapak Lenina lah. Yang dua. Kita sola nasang. Belanna iate allo disangaki' makarodusan. Minaa melambi' mangkamiki' ma'puli. Jadi iate makarodusanki'. Anna dolo jomai la dipatei tu tedong, tinggoro, la nabangki' papa'na koni, sitetena te bella napokada sidi', sitetena te ma'karodusan totemo. Na ianna mangka to, la napassambayanganki' salah satu majelis dari Jemaat Lamunan, anna mangka to dibaliki' tu to mate dolo, namane dipatei tu tedong. Sabuda tu tau, mangka tu dipatei tu tedong, namane dibalik. Apa ianna kita, to mate iatu dituduan tedong, digeresan tedong, tae' na to mapula'. Tang iate nene'ku do, to mapula' pa totemo. Jadi ianna dibalikmo dolo dao, iato kamu anak, bati'na bisamo ko ma'kiring labu.